Tere! Mina olen Märt, aga käes on jõuluaeg ja jõulude ajal on nüüd see aeg, kus ma tunnen, et on vaja tänada teatud inimesi. Aga selle jaoks ostsin ma kodu ekstrast endale 2 € eest jõuluvana brillid, sellepärast, et ma tahan olla tõsiselt võetav YouTuber ja siis on, või nagu mulle meeldib öelda, YouTubist. Ja siis mul on vaja kostüüme. Tegelikult ma ei ostnud selle video jaoks, et lihtsalt ma ostsin nüüd niisama. Et see müts maksis 5 €, see on läki lõikiga jõuluvana müts, ma jätangi ta niimoodi, siis see on hästi kunstiline, siis ma olen nagu, jöö. Muidugi see on fallistiline element, ma kujutan ette, et mõni kunstnik on hästi pahane praegu. Igal juhul, suva läheb siia. Ma tahan tänada 2 inimest, kes on olnud minu kanalile väga, ma oleks peaga olnud kasulikud, aga see kõlab nagu ma kasutaks inimressurssi, nagu mingisugune korporant, et kes on olnud minu kanalile nagu abiks ja esimene neist on, see on inimene, kes tegi minu YouTube kanalile Hederi, ehk siis selle pildi ülesse, kui te lähete minu kanalile ja see on selline tore inimene nagu eesti keeles D3 Max, aga ma kujutan ette, et see on mõeldud nagu D3 Max. Annan teile tema linki, video descriptionis on ka kõik asjad olemas, ilmselt ma panen sinna ka, jah, kindlasti panen sinna ka Twitteri, tema Twitteri handli, et ma ei tea, vaadake, ta nagu, see mees oskab ennast müüa hästi, ta ütles mulle, et ma olen Photoshopis päris osav, ma võin sulle midagi teha, just tegi, et selles mõttes vende ei hoia nagu ennast tagasi, et ma ei tea, vaadake, ma nüüd, see on nüüd minu pöördumine D3 Maxi poole, et kuule, et nüüd kõik need inimesed, kes tahavad midagi, et, nagu, et neil Photoshopis tehtaks, siis nad nüüd kõik hakkavad seda sinu käest küsima, et tee trenni nüüd ja siis sul läheb photoshopimiseks tõenäoliselt. Ehk siis kõik minu vaataja tahate photoshopis midagi lahedat, siis see mees teeb. Jah, see mees teeb. Aga D3 Max küsi raha, siis sa saad palka ja siis sa teed tööd, sa teed raha sellest ja siis on elu lihtsam. Jah, nii. Ja nüüd siis teine inimene, kes tegi minu videotele selle algusgraafika, mida te näete, see Märt Koik, mis seal video alguses jookseb. Selle tegi selline YouTube kasutaja nagu Sovean. Nüüd Soveani YouTube kanal on üsna pisike, et selles mõttes ta ongi kasutanud seda ilmselt oma selliste introt üles laadimiseks või nii. Aga selles mõttes Sovean, kui sa seda videot näed ja sul on mingit muud infot, mida sa ilmtingimata tahad, et ma nagu või et sa tahad mingit infot, kirjuta sa kommentaarin ja selle video alla siin ja ma saan selle ära pinnida, siis inimesed saavad selle info kiirimine kätte. Ja põhimõtteliselt neile 2 inimesele, D3 Max, Sovean, suure tähteile, te olete super inimesed, et te mulle vastu tulite ja mulle sellised asjad tegite. Mina ise ei oska sellised asju teha, sellepärast, et ma olen täielik looser, ma oskan ainult mikrisse möliseda. See on kõik, mis ma oskan teha. Ja kui teid huvitab, milline mikker mul on, siis mul on selline mikker. Selle mikri nimi on Rode Podcaster. Jah. Ja minu ainus skill elus on siia sisse mölisemine. Sest et nagu te teate, paljud anonüümsed neti kommentaarid on öelnud, et ma olen väga sit näitleja. Sellepärast, et kõik need kommenteerid ise on väga tugeva näitleja haridusega, neil on see teooria väga selge, nad teavad täpselt, millest nad räägivad. Eriti näiteks Pada Hermine, no päris nimega Ott. Tema on selline mees, kes teab kõike, et tema poole, talle võib alati kirjutada ja küsida, et mis asjad maailmas on. Näiteks kooseluseadus on tema analseadus. Nagu te näete, siis ikka video lõpus ma muutun, lähen endast välja, mis on täiesti normaalne. Aga siiski, tagasi teemasse, mina olen Papa Jõul, see siin on Papa Jõul ja ma tänan teid, te olete olnud minu kanalile suureks abiks ja ma loodan, et ka teie YouTube kanalite läheb hästi. Eriti sul D3 Max, sest ma saan aru, Sovean vist väga seda YouTube indust ei aja, aga D3 Max nagu D3 Max ajab. Aga sul on juba üle 2500 tellija, nii et võrsti ma hakkan inimesi saatma sinu kanalile, et nad sulle dislike paneks. Jah, sest et sa oled konkurent. Bitch.